Kerongkongan saya nih sakit nih, bangun tidur tadi kayak ada yang luka di dalam ini. Saya mau bikin obatnya ya, ikuti ya. Ini ada jahe merah nih, kebetulan. Hmm. Habis dicuci bersih tinggal dikeprok. Tambahkan serai juga ya. Tuh keluar tuh sarinya. Jahe merahnya harum. Lagi dua. Ini ditetesi minyak kayu putih, airnya diminum. Dikerubuti kita tinggal gini.